درودی فراوانی بر شما. من آژیده هاک هستم، در پادکست آژی تاک همراه شما این امروز با یک ویدیوی دیگه تصاویر 4K از مارس. البته این تصاویر مربوط به 3 سال گذشته است، ولی خب به دلیل اینکه خیلی ویوی بالایی داشت من خواستم ببینم این تصاویر نگاه بکنیم. پیش از آن که بریم سراغ کانتنت، این را بگویم که دوستان عزیز لطفاً خواهش میکنم ازتون که کامنت بذارید، لایک بکنید و چنل رو به دوستانتون معرفی بکنید. ما احتمالاً در آینده قراره که هر وقت من میخوام یه لحظه لفظ قلم حرف بزنم اینجوری میشه. قراره که یه برنامه لایو استریم راه بندازیم توی توییچ یا همین یوتوب عزیز خودمان و احتمالاً اونور همزمان، یعنی هم یه برنامه داریم گیمینگ، هم مثل همین ویدیوهایی که اینجا میبینید صحبت کردن و ریاکت به ویدیوهای مختلف و با موضوعات مختلف دیگه. همین بریم این ویدیو رو ببینیم. پیش از آن که بریم ویدیو رو ببینیم، دوباره ببینید، من شخصا خودم خیلی دوست دارم این داستان کلن، میدونی، این داستان سفر انسان به کرات دیگه، به سیاره های دیگه، و خیلی خفنه به نظرم، خیلی اینسپایرینگه، خیلی امید بخشه و یه جورایی مطمئنا افرادی مثل من هستن به نظرم بهشون امید میده، امید به زندگی میده، امید به اینکه ما قراره از چیزی که امروز هستیم فراتر بریم و ادامه بدیم این مسیر پیشرفت انسان و این ماجراجویی که انسان هزاران سال، 10,000 سال، 100,000 سال اومده از مادر طبیعت و به اینجا رسیده. و خب این خیلی مهمه که ما بتونیم این مسیر رو ادامه بدیم و پرچم رو به دست نسل‌های بعدی بدیم، ببریم جلوتر. و کلا از طرفی علایق شخصی، جزو علایق شخصیم این مسئله سفر انسان به فضا و اینا، و از بچگی کلا چیزای فضایی مزایی، سایفای و اینا خیلی دوست داشتم. خب دیگه، و به نظرم کلا تئوری سفر به مارس خیلی جالب و بحث برانگیزه، به خاطر اینکه دلایلی که ایلان ماسک برای این پروژه میاره دلایل واقعا قانع کننده ایه، و از طرفی پول کسی هم که نمیخواد بگیره، پول خودشه، با پول خودش میخواد بسازه بره. میدونی چی میگم؟ خلاصه بریم ویدیو رو ببینیم. The images in this بعد یه چیزی هم که برام خیلی عجیبه اینه که ولش کن، حالا بعدم میگم. video are all real, captured by NASA's Mars rovers, directly from the surface of the planet. This is the first time Martian footage has been rendered in stunning 4K resolution. So sit back, relax, and enjoy this journey across the surface 4K of هم another داره همونطور که world. میبینید دوستان، ولی خب من برای این ویدیو چون قابمون 1080 از 1080 جلوتر نمیرم. البته احساس میکنم یکم تصویر رو شارپتر میکنه اگر حتی از اون جلوتر برم. بذار تست کنیم، اما فکر نمی کنم The team at NASA has given Mars informal خیلی place زمانی که شما names, ویدیو رو which you will ببینید see on تأثیری the داشته باشه. screen in the bottom به هر left حال corner. The footage was mainly captured by the 3 most successful rovers, Spirit, Opportunity, and Curiosity. خیلی خوبه کیفیت تصویر حاجی، خیلی خوبه.
واو واو. The cameras on board the rovers were the height of technology when the respective missions were launched. A question often asked is, why don't we actually have live video from Mars? Although the cameras are high quality, the rate at which the rovers can send data back to Earth is the biggest challenge. Curiosity can only send data directly back to Earth at 32 kilobits per second. Instead, when the rover can connect to the Mars Renaissance orbiter, we get more favorable speeds of 2 megabytes per second. However, حاجی چرا اینقدر سرعت پایین؟ چرا اینقدر با سرعت پایین؟ چه خبره؟ ها؟ چرا اینقدر داغون؟ 32 کیلوبایت؟ بی خیال. گفت که چی میشه که 2 مگابایت میشه؟ the rate at which the rovers can send data back to میگه با اینکه کیفیتشون خوبه اما Earth is the داده biggest. At میخوان داده 32 ارسال connect to بکنن the Mars Renaissance اون مشکل اصلیشونه. orbiter, we get more favorable speeds of 2 megabytes per second. خوشم میاد که خودشون هم میدونن همینم خیلی قابل قبول نیست، چون میخوای تصاویر 4K ارسال بکنی طول میکشه، ولی باز 2 مگ خیلی بهتر از 32 کیلوبایت. However, this link is only available for about 8 minutes each sol or Martian day. As you would expect, sending HD video at these speeds would take a long time. As nothing really moves on Mars, it makes more sense to take and send back the images. این چیه؟ Orbiter, we get more favorable speeds of 2 این چیه این پارت سیاه این پایین؟ من احساس میکنم این پایین خود دستگاه مثلا هست یا نمیدونم megabytes per second. چیز However, this عجیبیه. link is only available for about 8 minutes each sol or Martian day. As you would expect, sending HD video at these speeds would take a long time. As nothing really moves on Mars, it makes more sense to take and send back the images. میگه به خاطر اینکه چیزی روی مارس خیلی حرکت نمیکنه، لایو خیلی یعنی لایو خیلی توجیه عقلانی نداره، مخصوصا زمانی که این با این سرعت داغون میخوان ویدیو ارسال بکنن. خیلی خفنه آجی، خیلی خفنه اینجا دیگه، این تیکه خیلی خفنه، اصلا غیر واقعی به نظر میرسه اینجا، یه جوریه. میدونی چی میگم؟ واو. سانتا ماریا کارتر کریتر، منظور این گودال. In order to create a video, بعضیا شاید فکر کنن خب چرا این عکس‌ها اینجوریه، چون الان خودش دقیقاً داره میگه برای ایجاد ویدیوی شبیه به این ابتدا باید چندین تصویر برای ایجاد موزاییک یا پانوراما در کنار هم بچسبانید. like this, several images must first be stitched together to create a mosaic or panorama. Depending on how many images are connected, you may sometimes see black areas where no image was taken. We have done our best to preserve the 4K quality by not zooming in, while also trying not to include those areas, but you may see them from time to time. By taking these mosaics and panning across them at 60 frames per second, we have created the most lifelike experience of being on Mars. پسر خیلی خداست، اصلا یه حس عجیبی گرفتم، خیلی خداست، یو خیلی خوبه.
اولین جایی که این مریخ نورده رفته بوده برای حفاری. خیلی خوشگله پسر. بذارمش رو 4K. البته مانیتور من 2K، ویدیوهایی که ضبط میکنم فول HD. واو This پسر image is خیلی the largest خوشگله. mosaic ever put together and was made from over 1,000 images taken by Curiosity between November 24th and December 1st, 2019. It contains 1.8 billion pixels. As we zoom in, the quality does not diminish. At this zoom level, what you are seeing is exactly 4K quality. The rover was exploring the area named Glentorridon, which was theorized to contain large amounts of clay. Clay found on Mars signals the presence of water in the past. At this point in 2020, the NASA rovers have found irrefutable evidence that Mars was once a watery planet. اصلا مشخصه که اینجا آب بوده. به چشم مشخصه. خیلی خوشگله آجی. مخصوصا با این موزیکی که ترکیب شده اصلا یه انرژی خوبی گرفتم. You may be wondering why the sky color varies from image to image. The true color of Mars is reddish and hazy. In some images, however, the sky will appear blue and bright like on Earth. This is due to the recoloring of images done by NASA in order to aid geologists identifying rock formations. This technique also produces a much clearer picture, so we can see Mars in much greater detail. اوکی، پس این رنگ واقعیش نیست. ولی قشنگه باز. The true color of Mars is reddish and hazy. In some images, however, the recoloring of images done by NASA in order to aid geologists identifying the picture. ولی باز قشنگه. Curiosity is the only rover still active on Mars. The previous two rovers, Spirit and Opportunity, unfortunately succumbed to the Martian environment. They were launched around the same time, landing on opposite sides of the planet. Twin rovers, they are considered one of NASA's most successful missions. Spirit became trapped in a sand dune and lost the ability to charge its solar panels after 6 years of service. Opportunity outlived Spirit, roaming Mars for 14 years and making astounding discoveries. Opportunity was lost in 2019 after experiencing a massive dust storm and essentially freezing to death. خیلی خوشگله. خیلی خوبه پسر، خیلی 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 زیادی خوبه ناموسن. اصلا تو این تیکه رو نگاه کن، اینجا رو ببین.
چی باورم نمیشه این یه سیاره دیگه است. NASA's newest rover, Perseverance, is scheduled to land in 2021. It will deploy a small helicopter called Ingenuity. Ingenuity will scout the path ahead, warning the team at NASA about any sand traps awaiting the rover. Flying on Mars is no easy feat. With an atmosphere much thinner than Earth's, its blades will reach up to 2,400 revolutions per minute. That's 40 spins every second. Most helicopters on Earth operate at just 500 revolutions per minute, which is just over 8 spins per second. پرگار. اصلا غیر واقعی انقدر خوشگله. هیچ چیزی رو زمین همچین شکلی نداره. پشمام انگار ورقه طلاه. This video was an exhibit of the high-quality images available of the Martian surface, which many people are unaware of. Click here to see the full journey of زیبا بود، واقعا خیلی زیبا بود. یعنی مثلا آی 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 آی. یه لایک میکنم، واقعا خیلی قشنگ بود. خب دوستان بریم کامنت ها رو بخونیم. Just trying to comprehend the fact that we are able to see crystal clear images from another planet. میگه فقط همین حقیقت که میتونیم تصاویری به این وضوح از یه سیاره دیگه ببینیم اصلا مخمو میترکونه. واقعا باور نکردنیه. میگه چقدر این چیزی که خیلی هنوز به قولن با اون مخم ور میره اینه که چقدر که مریخ شبیه زمینه. Just looking at those landscapes and knowing not a single human has ever been there is so very cool. میگه که فقط دونستن این که هنوز هیچ انسانی اینجا قدم نزده بود خیلی خفنه. آره خب کامنت ها مثبته. Absolutely fantastic. What a privilege peek into another world like this. One day not too far our rovers will be placed in a Martian museum for sure, or even being brought back to Earth. خب اینم از این ویدیو بچه ها. اینم از این ویدیو خیلی خفنی بود. اصلا گیجه بساخ انقدر زیبا بود. تا خدا هست مشکلی نیست، چش رو هم بذاری هاشمی نیست. توی ویدیوی دیگه میبینم بتون. این ویدیو خیلی کوتاهی بود ولی خب من چند روز بود می‌خواستم این ویدیو رو نگاه بکنم. گفتم با هم نگاه بکنیم و حالا که نگاه کردیم دیگه میخوای بریم خونه. بدرود، شب خیال مورته.